Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 20 tarík Disembor 2025, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, International Court of Justice, ICJ ttu goto hailla 19 tarikor din ekkán elannama niyalaiyé. Elannama yíanor mazé foila boyan goijjé dé, aiyédde Januari mac 2026or 12 tarik lóti takriban 19 tarik fán Rohingyar jenosaidor mutallek ICJ mazé fúnani uggúa solibó Gambiyar torfóttu. Yíanoré goto hailla 19 tarikor din ICJ ttu mustakil press release loi elan goijjé. Ar fúnani solibó dé 10 din fán, héçe bútore 4 din fán publicly hotá óibo. Yar baade Gambiyar torfóttu Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid, nosol kuci goijjé dé kes yíanor mutallek zetorilla ilzam ókkol asé, zetorilla kusuri ókkol, sobut ókkol ekkattha goijjé, iínoré pec goríbo. Yar baade 11 tarik Novembor 2019 or mazé Gambiyaye International Court of Justice, ICJ mazé military council hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid, nosol kuci goijjé dé yíanor kesoré fail goijjíl. Ehón foijjonto takriban kes yíanor mazé Gambiyar fúañti 11 wá foijjonto dhoóñr takot ókkol sáñt ar himayot dedde asé. Eçe decó international community yó. Yar baade ICJ mazé Gambiyaye dorhás gorí raikkíl dé, ziín Rohingya ókkolor uore Bormar zalem military council hókumote nosol kuci ókkol goijjé, yar baade muúmikká ICJ ttu ar zulum kotol am nogoríbolla dorhás di raikkíl dé híanor hélaf orzi Bormar military council hókumote goijjé dé yían duniyar UN or kanun mutabek hélaf orzi goijjé dé yían Article 63 adde 80 or kanun mutabek gorí zaibou. Ar ehón foijjonto Gambiyar sáñt Canada, Denmark, France, German, New Zealand, ar Birtaniya, Maldives, Colombia, Congo, Belgium, Ireland, yar baade ICJ r 63 kanun mutabek dece mudakhalat gorí sáñt di fare dé yíanor uore mustakil ham gorí zadde yíanoré yó ICJ ye niyalaiyé dé elan mutabek hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagi ehón Mongdu Busdongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé dhoilla bodhoilla polosi loiyaré estemal gorér. Ehón nuwa gorí kessú Rohingya ókkol Mongdu Busdongot asé dé Rohingya maa boinain ókkol bicí zorurotor uore Bangladecor mazé tobi elaj goríbolla aibó dé híanoré hondilla gorí aibó iín Mog bagir torfóttu. Ar yar age lótiyaré UN or zoriya fara fara komiti ókkol asé dé hítararé banai dil. Ar hé torika loi Rohingya ókkol elajolla Bangladecot accíl dé asé, yar age yó ar ehóno. Ehón e Nazi Mog bagiye hon farattú manúic ókkol Bangladecot elajolla giyé, honnúa giyé, híin híin talac goríyaré lis gorér, motolob ziín 2024 or mazé e zalem Nazi Mog bagi adde military council or dormiyanot lorair bahana loi Rohingya ókkoloré Mongduttú háli goijjé dé, hé thaimot jan basaibálla Bangladecot hijrot gorí aigiyói dé híinor lis ó gorédde asé kúfiyator uore. Fúañti fúañti Rohingya ókkol Bangladecot aigiyói dé hítarar gór-duar ar zaga zobin iínoró lis gorér. Rohingyar local report, Mongdu Daily News or report mutabek, goto 15 tarik lótiyaré iín ekkattha gorá cúru goijjé dé, ziín Nazi Mog bagi hás gorí Mongdur elakar mazé kessú maincóre zimmadari diyé, ziín ULA komitir mazé asé dé héndilla manúic ekzone MDN ot diyé dé report mutabek, ehón lis ókkol gorédde héçe alok alok torika loi manúic Bangladecot elaj goittó aiccé dé 2024 baade héndilla maincór lis, ar edda hottú 2024 or lorair mazé dái giyói dé héndilla manúic, ar edda hottú zaga zobin don doulot har honnín accíl héndilla lis ókkol gorédde yíano MDN ot diyé dé report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagi ehón Arkanot bondobos dongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé loiyaré edda hottú tijarot goillé ar edda hottú jenosaid gorér. Zendilla kessú Ruáingga ókkol Bangladecóttu kessú manúic ókkol wafes nizor decór mazé zargói. Edda hottú Mog bagir torfóttu elan gorédde asé manúic ókkol héndilla hín wafes ai zai faribó hén hoi. Ar edda hottú ítara zodi eçé Bangladecót honó kemot raicen ar kemot zaga nofadde óile, lisot góli nofaredde óile, geramot tái nofaredde óile, héndilla kessú manúic ókkol dukkót fori giyé goi. Manúic hín wafes Mog bagir loi hotábattára hoi zai baade, e Nazi Mog bagiye beimani gorí arek motto taráttu zendilla mone hoó héndilla gorédde asé. Héçe bútore hás gorí Mongduttu duwá femili Bangladecóttu wafes giyé, hítararé ek zagattú Mog bagiye gireftar goijjé, gireftar gorí baade takriban 18 lak foijjonto thiañ hítarattu gunári loiyé. Gunári loi baade yó ítararé nizor górot wafes zaibolla bóliyaré mouka nóde, zendilla ze noloi giyé, hé noloi wafes ódode Bangladecór mazé ai zai foijjé. Motolob, zendilla 2024or mazé e zalem Nazi Mog bagi Ruáingga ókkolor uore kotol am gorédde ar militari kaunsil loi lorai soledde thaimor mazé manúic ókkol ze zikká faiyé híkka jan basaiyaré giyé goi de asé, héndilla manúic iín ódode. Ar ehón foijjonto oinno oinno koum ziín Hindu, Borgua, zetorilla zat asé, iín beggúlun nizor nizor górot farat zai faijjé, sirif Ruáingga ókkolóre zaito nodedde. Ar Ruáingga ókkolóre todde zaito dibou, ehón ehón kessú manúic asé de hítararóre óiya noiya tuhumot ilzam ar kotol am iín beggúlun jari raikké. Ar edda hottú ehón kessú manúic asé de hítararé yó zobordosti zulum gorí niyalai felaibólla decóttu endilla kucíc ókkol gorédde yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar Bangladecóttu e Nazi Mog bagilla bóliyaré sóru saman ókkol nizadde héndilla esmagolar ókkol lagatar Bangladecór border guard ókkole gireftar goijjé. Héçe bútore gotá háilla aró añctho zon, takriban 750 bosta foijjonto simit loiyaré Arkanot Mog bagilla lizadde héndilla gotá háilla 19 tarikor din cúkkurbare uggúa baze Muckali elakar mazé dóra foijjé. Ar buth ín mas marede zaillar buth, mogor estemal gorédde ehón Mog bagilla sóru saman nizadde. Ar héndilla thaimor mazé gireftar goijjé de manúic óti, saman óti, buth óti ehón Bangladecór gormene kobza goríyaré raikké, ítaralla karwai gorédde yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Aró Border Guard Lieutenant General Siamul Hókor torfóttu diyé de boyan mutabek, endilla karwai lagatar gorát tákibo zendilla manúic adom códor dalal ókkol óti ar endilla esmagolar ókkol ziín ehón bordarottú belek gorér ar Mog bagilla gair kanuni sóru saman dedde héndilla lagatar operecon gorát tákibo de yíano eggúar boyanot hoiyé de yían hóborot leikké. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya koumor samaji nomaindar dhai UCR or torfóttu lagatar kemor mazé Rohingya koumor uore behétorottú behétor, Rohingya ókkolor daily life behétorottú behétor óibolla ar nizor wotonot nizor hók loi wafes zai faribólla bóliyaré lagatar zaga zaga zaiyaré mehénot ókkol gorát asé. Samaji hísafe héndilla aijja kem 21or mazé yó mustokil uggúa program goijjé. Ar kem 21or mazé asé de tamam Rohingya murobbi ókkol, báiyain ókkol, fottí tobkar manúic ókkol házir óiye, hás gorí moksod óiye de ze honó woktor mazé Rohingya ókkol nizor wotonot hók loiyaré zai faribó de hondilla torika loiyaré ham gorá foribó. Ar ijtimaiyotor uore beggúlunor ekkán moksod, moksod yían fura óibolla, moksod yían behétorottú behétor óibolla bóliyaré mehénot gorí zadde. Éçe bútore hóraf ham goríbolla dalal ókkol hár zagar mazé moujud asé, zendilla kemor mazé edda hottú Mog bagir dalali gorédde manúic ókkol asé, ar edda hottú e zalem militari kaunsil hókumotor dalali gorér. Yíanolla hámicár dóilla Rohingya ókkol nizor asoliyot ar nizor moksod fórai féle, zendilla búkkolla honó mozahab nái. Manúic uggúattu búk laiggé dé óile híbaye mozahab sibi dóri boói no táke, búkkolla kufurir torof foijjonto zagói. Ehón Rohingya koum ó endilla maholot fori giyé goi dé, samajor mazé kessú manúic endilla asé dé, ziíne bicí buzóiya, kabel ar koumolla bicí boro hékmot zimmadari gorér hén hoi nam diyaré ehón endila hodún hálot gorédde. Bicí bodda bodda salaki ókkol gorédde asé. Ze manúiccúa bicí salak óibo, híbaye foóila ekkán ham gorédde. Uggúa manúic tuáñlloi bicí fúañijja manúic íbaré ze honó woktot tuáñr burayi gorí goríyaré tuáñttú íbaré hásil gorí felaibóu. Matlab, tuáñttú duré gorí e salak manúic hítar keribor mazé loi zaibóugói. Dui lombor, salak maincé hámica hoibóu dé, tuñí kessú nozano, beggúlun te zane dé. Tuñí ek fúçi foijjonto nobuzó, beggúlun te buzé dé. Hámica tuáñre híyan zanaibálla kucíc goríbou. Tin lombor, salak maincór adot, híte nize golot ói baade yó hámica tuáñre golot banaibálla kucíc goríbou. Ar endila endila hodún hotá hoibóu dé, tuñí golot noói baade yó tuáñr dilor mazé mayusi, konfiuzon aizaibóugói dé, waki mui golot de falla, mui golot goijjóm falla hén hoi tuñí nizoré nize golot mani zaibagói. Héndilla gorí kucíc goríbou, tuñí húde nizoré nize mayus, córminda ói zaibagói, endila hálotor mazé tuáñre félai dibou. Ehón hás gorí tamam Rohingya bái boinain beggúlun intizaror mazé asé dé, nizor zindigir muckilat, nizor perecani, ocánti iín fúrai zaibóugói hén hoi intizarot. Mogor fúrai zargói dé zindigi adde wokto, muckil, perecani, ocánti, duk iín ódode borabor asé, mogor bosór bodoledde. Gelde bosór 2024, 27 cíl, yárfore 2025ot, muúntu aibóu dé 2026ot. Siríf héddur forok dé, hétolla taakot hátiyaror mazé noó, taakot hókkor mazé. Foóila Rohingya zati yían manilo. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.